Ulluinnarni inuussutissat 2 procentimik ukioq manna akitsornissaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittuutigaat. Ukrainemilu sorsunnerup aamma coronavirusip kinguneri pissutaallutik nunatsinni pisisartuusugut ulluinnarni pisiassat akitsornerat malugissavarput. Pisigaangatta uagut pisiniarfitsinni pisiassamik pisigaangatta akeqarpagut. Taamaalilluta aamma atuisartugut, pisiniaraangamik massakkut aamma uku pisiarineqartartut akii qaffanneri malugilissavaat. Assammik arsarluni pissartanngorniunneq ippassaq naammassisoq aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigiumaarparput, sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Ukrainemi sorsunneq coronallu kinguneri peqqutaallutik ulluinnarni nioqqutissat akii procentinik marlunnik ukioq manna qaffannissaat ilimagineqarsinnaasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaminni kingullermi ilimasaarutigaat. Akinik taama qaffaaneq uagutsinnut pisisartunut ulluinnarni malunniuteqassaaq. Nunarsuarmi nioqqutissat akitsorneri Kalaallit Nunaanni Brugsenip aamma malugilluarpaat. Taakkumi nioqqutissaatimik akiinik aamma qaffaasariaqalersimapput. Maani Brugsenimi nioqqutissat amerlasoorpassuit akitigut qaffaavigineqareersut ilarpassui aamma suli akitsoqqittussaapput. Assigiinngitsorpassuit pisiassat, ajoraluartumik aamma, akitigut uagut qaffannikuuagut tassani, akit allanngorarneri aammalu akit qaffanneri nunarsuatsinni atuuttut, uagut aamma malugisimagatsigit. Sorpassuit akitsorneqaraluartut una assersuutigeriartigu. Rapsolie siornatigut 22 kroner 50 øreqartarnikoq ullumikkut 27 kroner 95 øreqalerpoq. Pisiniarfimmi piniarfigisartagaasa akitsuisimanerat maani pisiassanut akitsuisariaqalernermik kinguneqarpoq. Pisigaangatta uagut pisiniarfitsinni pisiassamik pisigaangatta akeqarpagut. Taamaalilluta aamma atuisartugut, pisiniaraangamik massakkut aamma uku pisiarineqartartut akii qaffanneri malugilissavaat. Procentinngorlugit. Nioqqutissat akiisa qaffannerinut Ukrainemi sorsuttoqarnera kisimi pissutaanngitsoq nioqqutissanut pisortaq nassuiaavoq. Assersuutitut coronavirusip nunarsuarmi suli ajornartoortitsinnginnerani kangianinngaanniit containerip ima ittup assartornera 17.000, 30.000 koruunit akornanni akeqartarsimasoq ullumikkut 100.000, 130.000 koruunit akornanni akeqartalernikuusoq Randi Vestergaard Evaldsen nassuiaavoq. Taakkua tassa malugilernikuuagut. Kisianni aamma massakkut sorsunneq piusoq, Ukrainemi, aamma taanna malugilersimavoq massakkut, akitigut. Nioqqutissallu assigiinngitsorpassuit akitigut qaffaavigineqareersut makku ilagaat. Foodiminngaanniit non-foodimut tamarmik eqqugaapput. Uulia qaffannikuuvoq, tassa, iganermut uulia imaluunniit puni atorneqartartoq taakku qaffapput. Immui qaffapput. Ilaatigullu aamma soorlu kigutinut qaqorsaatit qaffapput. Taamaattumik ataasiakkaanngikkaluarlugit akit tamaavimmik pisiniarfitsinniittut arlaatigut eqqugaapput. Nunatsinni ulluinnarni nioqqutissat akiinik ukiut tamaasa procenti ataaseq inulaarlugu ukiuni kingullerni tallimani qaffattartut uani nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Akit qaffakkiartornerat ilutigalugu maani pisisartut piseriaasaanik allanngortoqanngikkaluartoq akillu qaffakkiartorneri Brugsenimiit pakkersimaarniarneqartut Kalaallit Nunaanni Brugsenimit oqaatigineqarpoq. Soorunalimi aamma, pisisartutsinni suli pitsaanerpaani akinik ujartuivugut, aamma ujartuiuaannassaagut. Kisianni nunarsuaq taama isikkoqartillugu, allatut ajornartumik aamma uagut iliuuseqartariaqarpugut. Pisiffimmi nioqqutissat akikinnerusut tunisaanerulerneri taamatullu akikimut pisiniartoqarnerulersoq Pisiffimmi pisiniarnermi pilerisaanermullu pisortap tullersortaa Rune F. Zeeman KNR-imut nassuiaavoq. Nunatsinni arnat inuusuttuaqqat tuusintilikkaat akuersiteqqaarnagit 1966-ip 1975-illu akornanni spiralilerneqarsimaneri DR-ip podcastiliamini sammivaa. Tamannalu aamma 21 Søndagimi ippassaq saqqummiunneqarpoq. Danskit naalakkersuisuisa nunatsinni Danmarkip taamanikkut amterisaani kalaallit amerliartornerat aarlerigigalugu spiralkampagnemik taallugu suliniuteqalerput. Nunatsinni uersakkat ukiumut 500-usartut uersarnerillu pingajorarterutaat 20-liineqanngitsuusut 1965-imi nalunaarusiami erserpoq. Aamma kalaallit amerliartornerat danskit naalagaaffiannut kipiluttunarsisimavoq nunatsinnimi nutarterinerminni naatsorsuutigisaminit aningaasartuuteqarnerulermat. Spiralkampagnep nalaani, tassa 1966-ip 75-illu akornanni, kalaallit arnat inuusuttuaqqat tuusintilikkaat spiralilersinneqarput. 1966-ip 1970-illu akornanni 4500 spiralilersinneqarsimallutik. Timmisartoq una aappaluttoq Air Greenlandip Atlantic qulaallugu timmisartussaa Tuukkaq ukiamut atulertussaq 700 millioner koruunit sinnerlugit akeqarpoq. Tuukkaq timmisartortitseqatigiit siornaak pisiarigamikku millioninik pingasunik kisitsisitaqarnerarpaat, qanorpiarli akeqarnera taamani oqaatigiumaneqanngilaq. Tuukkaq maanna Atlantic qulaallugu timmisartumut Norsamut sanilliullugu 14 procentimik orsussamik atuinikinneruvoq, CO2-millu aniatitsinnginnerulluni. Atlantic qulaallugu timmisartortaassap aningaasalersornissaa timmisartortitseqatigiit qulimiguullit siornatigut pisiai arfinillit ilanngullugit ataatsimut pissaaq. Taakkua nalingisa 15 procentiisa 30 procentiisalu akornanni Air Greenlandip nammineq aningaasaatiminik akilissavaa sinnerilu taarsigassarsiaralugit. Ukrainemiu Nuumminngaanneersoq Ivan Tomanov Ukrainemut ilaquttani nunagisanilu illersorniarlugit sorsukkiartorluni marsimi aallartoq russinit toqutaavoq. Aapparisaa Putu Kivioq anilaangassutigisaminik tallimanngormat kalerrinneqarpoq. Aappanimi asaqisani ajunaarsimasoq kalerrinneqarami. Putu Kivioq aappaminik sorsunnerup piliaanik annaasaqarsimagaluarluni apersorneqarnissaminut ullumi nukissaqarpoq. Aappani ullut marluk tusarfigisimannginnamiuk angajoqqaavinut tallimanngormat allakkami aarleqqutigiuarsimasaminik kalerrinneqarpoq. Tallimanngormat paasivara toqusimasoq. Ullut marluk tusagaqarfiginngereerlugu. Sivitsorpallaarmat tusagaqarfiginagu. Angajoqqaavit allaffigisariaqarnikuuakka arlaannik tusarsimaneraat Ivan. Aamma sivitsorujussuarami. Tusannginnera arlaalluunniit tutseqannginnami taamaammat tallimanngornermi tusarpara toqusimasoq. Putu Kivioq atuartilluni Ivan Tomanovip angajoqqaavinit Skype-ikkut alianaqisumik kalerrinneqarpoq. Tupappunga. Ilimaginngikkaluarakku taamatut oqaaseqassasut taamaammat tusarakku. Qiavanga nipitaarujussuarmik qissasertariaqarlugu. 30-nik ukiulik Ivan Tomanov Ukrainep illoqarfiata pingaarnersaata Kyivip ungasinngisaaniilluni maajip ulluisa sisamaani toqutaavoq. Måske jeg kan Ivan Tomanov marsimi aallanngitsoortoq KNR-imit apersorparput. Nunaminullu sorsuffiusumut aallannginnerani oqaloqatigiittarsimallutik aamma uteqqinngitsoornissaa eqqartortarsimallugu Putu Kivioq oqaluttuarpoq. Aliasuppunga. Aamma inisseqqortippara taamatut inissisimanera. Kisianni misigillunga. Taamak aliasutsigigaluarlunga. Nukissaqarlunga. Ivan aallanngikkallarami oqaaqqissaanneqartuaannaavinnikuugama. Qanorluunniit pisoqaraluarpat inuuneq ingerlaqqittussaasoq oqaaqqissaassutigisarnikuummagu. Taamaammat taakku nukittorsaatigingaatsiarpakka oqaaqqissaarutiginikuusai. Ivan Tumanov, Kalaallit Nunaanni qimaasutut akuerisaasutut siullersaalluni 2019-imi tikippoq. Tikinnermi kinguninngua Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasaqarnermut immikkoortortaqarfimmi atorfittaarluni. Nunarpullu nuannarilersimaqigamiuk piffissaq kingulleq angerlarsillattaalersimalluni aapparminut oqaluttuarsimavoq. Inuttaa angerlarsernikuuvoq. Angerlarnissani qilanaarinikuuaa kisiannilu angerlariaannaanani ingerlaannaq. Paasisinnaavara tassuunartaatigut Kalaallit Nunaat qanoq inuttaanut isumaqarnikuutigisoq. Ivan Tumanovili Kalaallit Nunaannut angerlaqqinngitsoorpoq. Erfalasullu Kommuneqarfik Sermersuup Namminersorlutik Oqartussat naalagaaffiullu sinniisoqarfiata eqqaaniittut erfalasut qiteqqusimatinneqarmata Putu Qivioq tuppallersimanerarpoq. Kalaallit Nunaat taamak tassami erfalasuusisinnaammat takusinnaavara inuttaa qanoq Kalaallit Nunaannut aamma isumaqangaatsiarsimanera takussutissatut isigivara. Aamma qujarujorujussuarpunga taamak takutitsisinnaammata. Putu Qivioq arlaannattaluunniit misigiumanngisaanik ulluni makkunani atugaqartoq aliasukkaluaqaluni inuunini taamaalluni nuannerseqqissasoq qularinngilaa. Naluara sussanerlunga kisianni inuunera ingerlateqqittariaqarlugu. Misigisimavunga aamma akuerivara taamak pisoqartoq. Kisianni soorunami aliasuutigigaluarlugu kisianni ingerlaqqittariaqartunga. Taamak oqaaqqissaattarnikuummanga. Taamaammat peqqussutai malillugit inuuneq ingerlateqqissavara. Aamma uanga nammineq inuuneq pigerusukkakku. Taamaammat inuuneq ingerlateqqissavara. Nalunnginnakku qaquguluunniit pilluarneq nassaareqqikkumaarlugu. Ivan Tomanov Ukrainemi ullumi naalagiutigineqarpoq. Ukrainemilu pissutsit taamaatillugit timaata Kalaallit Nunaannukarneqarnissaa pilersaarutaanngitsoq aappaata oqaatigaa. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip russit tyskinut sorsunnersuit aappaanni 1945-mi ajugaasimanerat nalliussillugu Ruslandimi sakkutut Moskvami takutitsimmata oqalugiaataa nutaarsiassaqarpallaanngilaq, taama nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allaaserinnippoq. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip oqalugiarnermini nunat killiit Ruslandimut sioranartorsiortitsinerat saassussinermut aammaarluni pissutaanerarpaa. За Отечество ополченцы Минина и Пожарского. Sakkutigut annertusaasoqarpoq. NATO-miit sakkussanik pilersuisoqarpoq. Siorasaarineq ullut tamaasa sakkortusiartorpoq. Ruslandi imminut illersortariaqarsimavoq. Putin oqalugiarnermini taama oqartoq DR.dk allaaserisaqarpoq. Putinimmi Ukrainemut saassussineq ullorsiornermi qanoq oqaaseqarfigissaneraa pissangатааsimaqaaq. Ajugaanerminik suaaruteqarnissaa eqqoriarneqaqattaarnikuugaluartoq Taamak pisoqanngilaq. Вместе в бою. Russit ullorsiornerat sammiinnassavarput. Polenimi russit ambassadøriata Sergej Andreevip russit sakkutuuisa sorsunnersuup aappaani toqutaasut Warszawami iliveqarfimmi eqqaaniaasoqarnerani naasortaliiartortilluni Ukrainemut russit saassussinerannut akerliusut ilaannit qalipaammik aappalaartumik kuineqarpoq. Akerliusut 100-likkaat eqqaaniaasoqarnerani najuuttut AP allappoq. Akerliusut ukrainermiut erfalasuannik erfalasulisaarlutik oqaatsit sakkortuut suaartaatigaat. Sakkutuullu iliveqarfianut naasortaliiniaraluartunut assersuillutik. Nunatsinnut uterluta timersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Tassami inersimasut nunatsinni assammik arsartartut Nuummi Inussivimmi sapaatip akunnera kingullermi pissartanngorniuteqqammerput. Nuup avataaniit unammiat ukioq manna takutitsilluaraluartut timersoqatigiiffik GSS Nuummeersut arnani angutinilu pissartanngoqqipput. Assa. Assa. Angutini GSS N-48-lu ajugaanniutivillutik aallartittussanngormata Inussivik inuaqerpalaavissorpoq. Siornami pissartanngorniunnerit coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu isiginnaartoqanngereersullu aamma siornaak unammersuartoqanngereersoq isiginnaartut pikkutsissimaarput. Angutillu ajugaanniutivinneranni unammineq naammassimmat GSS 33-arlutik Ilulissarmiunut ajugaapput. Tassalu unammineq naammassivoq, GSS 33-arpoq. Taamaalilluni ukiut aqqaneq aappassaanni nunatsinni pissartanngorlutik. Arnat ajugaanniutivinnerat aamma pissanganarsileraluarpoq. GSS-imi Nuullu unammimmata ukiut 12 ajorsartinneqarsimanngitsut Nuuk angummatillattaaleraluarpoq. Naggataanili GSS pisassaanngilaq 20-nillu isertitaqarlutik ajugaallutik. Timersoqatigiiffiit katillugit tallimat kiisalu assammik arsartartut katersukkat iligiinni taasat ukioq manna assammik arsarluni Grønlandsbanken Senior GM 2022-mi peqataapput. Arnani iligiit bronzennapput. Angutinilu Aqissiaq Maniitsumeersoq bronzennattut. Unammersuarnermi arnani isertitsinerpaapput Nuummeersoq Nuunu Maria Lukassen aamma Iligiinneersoq Tanja Christiansen tamarmik 21-nik isertitaqarlutik. Angutinilu unammersuarnermi isertitsinerpaavoq Nagdlunguameersoq Lars Møller 38-nik isertitaqarluni. Tamatuma saniatigut unammersuarneq naammassimmat arnani angutinilu ukiup iligiivinik toqqaasoqarpoq. Aamma piukkunnaatilimmik, akersuutillammammik, assersuillammammik kiisalu arsartumik naleqarnerpaamik toqqaasoqarpoq. Nunatsinni aappaagu sumi unammersuartoqassanersoq suli inissinneqarsimanngitsoq TAAK-mi siulittaasoq Carsten Olsen KNR-imut oqarpoq. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni siulersuisuunerit nutaat ataatsimeereerunik aalajangiumaartut ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuuppullu Qanoruumiit nutaarsiassiissutigissagut. DMI-p silassamik ilimasaarutaa takutinneqareerpat Nanoq Mediap aallakaatitassiaa suliaq nuann isiginnaarsinnaavarsi. Tassani pinialuttarneq qulequtarineqarpoq, isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.